IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagballaag ni Mayor James Brian Alcid kontra iti panagisayang kat ti drag racing iti syudad ti Lawag. Kastamet nganyawis na ti publiko nga i-report iti Philippine National Police no adda dagiti agisayang kat iti kasta nga ilegal nga aktibidad. Sigun iti mayor no adda dagiti pulis nga patpatrolya kadagiti lugar akadawyan na pagisayang katan ti drag racing agliklik digiti maseknan. No pay kasta kalpasan na pumanaw digiti otoridad agsublimet laeng digiti mangisayang kat iti drag racing. Kinunana pay ang napaimbestigaran met ti aksidente iti barangay Balakad anang itunda iti papatay ti dua a menor de edad. When ako nakita tayo DJ drag race, nag-drag race da iti Lawag Balakad Road. So dito ako ket instructed di kapulisan nga panda investigate. So syempre ako ada niramraman nga inosente. So dapat i-strengthen. So magkaroon strengthen the visibility the police met the medyo stretch na area. Ngayon, di lang may problema da ako ket awam na naglulumban no datang sa dato ka naglulumban doon awam na di police. So nga no da magkita tayo ako nga naglulumbang minors kita illegal drug racing ako ket i-report ko di police ako tapos ma-flag kasi ipanunutin tayo, hal nga di lulumba, di mataksan, madisgrasya, di mangiramang kapag di inosente, di pagbatima. Kabayatan na in paganetget ni Mayor Alcid ti kinapateg ti panagtitinulong ti publiko ken digiti otoridad tapno masardingan ti drag racing ken mapagtalinaed ti kinatalged iti syudad ti Lawag. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.